Ka neo lai in ama sam che ana kit. Ka in ko ka hei pan. Ka loi pa to. Sam che ba ka chi le. Ka ti ni khai pian ta ko ti le atin. Ti ka khai pian la. Cha ka hung kitun doh an sam kan che sa to design jat jat a kiche sa go da. Chan cha cha. Thil khat, mi lim khat, ahilou le pem khat chu in jitna, ahetna bang tah in jit doh thei pa hi, i lung alhai dan hi. Hello guys, welcome back to Daongai Family Channel. Tuni kho jong hi, mipi na het lou, hijongle ago a talent nei tah mi pa Jamsei kahin houpi ding ahin. Hijeh chun iti lam dol a, hiche painting lampang hi art lang, art lampang ahin ama thepna hi. Iti lampang a hichan hi ahin phah a, chule ipi ti koi a kona hung kijil ham ti ho jong achanchin athengkei a hin doh diu ahin, hijeh chun apatna pat a achaichan lunglut tah a na ve dingin kahin tem e. Tuhin thudohna na pan u hitin, ipi pi na hile thu hung kipat masangin, aman jong self introduction, amin ipi hi a, hoilai kho a cheng hi a, chuteng le, cha le nao ijat anei hitam ti ho in seipeh kipa um inte. Ka chenna kho hile, Hingkenvang kho ahin, ka min hile Jamkhosei ahin. Tu le tu hin, cha sagi ka nei in, numei li le pasal thum ka nei in, tua hi, neo cha cha pha nalai hi ve. Aneo pen hi kum 6 hong hi tai. Tua kin Heusei ama hi kahin thudohna nom pen chu. Tuhin jong kin lim ka draw sah in. Chih tan hoi tan i draw doh pi in, aman vang i lah pi pon. Tuni nikho hin, mihem tampi eiho Kuki nam sunga hin, talent jat jat, skill jat jat nei a, kivahna nei thei lou mi tampi um in. Hijeh hin ka puna mama jing in, tua hi, ama jong thu themkhat hin doh beng katin. Heusei nang le, hiche art lampang hi na thil drawing hihen lang, song khat na hihen lang, ipi pi hile, na thil jitna hile. Hiche hi hoiya kona na hin jil ham? Drawing ho ahilou le song khat ti ho hi, ka jilna mun chat chu um poi. Neo a pat na school hung kitou kai kai in ahile, hin kihambol nung jeh chu neo neo mi chan chu ahilou, mi hetna chan ahilou le mi bol thei chan chu kibol jou pon. Tun jong, akithem mong mong ahilou le master mong mong kihitai tina jong ahi deh pon. Jongle eima bol thei, Pathen in eipeh talent ti ding hitan tin hiche dungjui a chu ibol kham kham a hitia hin kitou bol ahin. Chule hin sei beng katin, art store jong kabol jou poi, imacha chang a chomin kahong jou poi, hitia hi, eingaicha ho koma chu kakhat le nia kahin tou bol bol a, hitia hi kahung tou chepi chu ahin. Chom beh a, ipi ham mi hetthei a kabolna jong kanei deh pon hitia hi. Tuchan a chu hitia hi kachepi mai ahi e. Le Heusei tua hi, drawing nan bolna hi sot lai ahitan, hiche lai hin na thu khat akijah le, nang drawing jit jeh hin na classmate ho khat in chamchan ho apu da le ti khat kajan, hiche thusim hi chomkhat in sei le jin dei um. Sei ding jong chu thaset um a um khat. Hiti kisei le mitmona jong ahin. Lunglut jeh a chu, season chu na kitoh ahin hijongle class lah pet ahin hiche, thusim hi. Thusim kiti tan tin, kaloipa toh hiche chanchin kana toh hon hi. Post Hindi film a, film min chat chu kahe tapoi, kana jit chu ahile Salman Khan toh, Rani toh, Preity lim hi ahin. Churi Churi ham ahilou le, Haldi Jo Pyar Karenge, Karenge ti ham, hiche pen chu khat jong, khat pen pen chu hi ding hin amaho kipatna la ahin. Hiche poster chu class lah pet lai tah hi kana jit ahin. Ijit sah hin kaloipa hin. Kan jit hon in tichun kan draw in thungai dan, thungai mi class lah nop lai tah hin kabol in ahile. Kalah jou chat, class jong kichai got chat ta. Hiche chun kaloipa hin, na draw chai ahile ken jong ga vet, Kan pel nge tin aga vet le le le, oi apun an mu chat in. Ipi tia ta hung vet na ipi na vet ham ta ga vet le. Ai teni chu kan pel ei phat in. O, thu ngai lou va chin na vet gun kei a. Thu chu jat kei hi na kihil va. Ipi tia nangin hitia hi chilang pang hi na lunglut ham. Lekha chan nge na kihil va na lunglut poi tin lo hangin. Ajep le cha pan a chu ka loipa hi ipi ham. Ipi ham, ama gel toh kitoh lou be. Ama jit be hile chun pha ding hin, ama jit lou be, hiche ga vet mei mei ka ai jeh chun, ipi ham, apun a behseh in, oi apu hi, hiti chun, ipi ham, aman jong accidentally ti ding ham, chomkhat pen lunggel in chun, ana kilhaso man in, chamcha in ana dal man ti chu shortcut na kan sei hin. Sao tah chu kisei la, sao tah thu um hin hijongle, achom lam pen a chu, oi apun hiche ka thilbol khel hon chu in mu don phat na chu chamcha a ga dal kha ahi ti chu. Keima ni mitmo na thu ahi e. Tun aban a che kit u hitin. Heusai Alena. Nangin drawing ho hi, eiho khosunga chun. A in tina jong na drawing jit chu akimu thou in na. China jouse chun na kimu jing thou in, na lunglut a ti hi, chin tah na kimu thou in. Ahile, drawing nan jitna le song nan khat panna hi na. Ati khina ichan a um a, ichan a na genthei a, ale. Song nan khat masat pen a hi, mi nung na jui masat a na. Cha chu song nan khat ham, ale, nangma own a direct a song nan khat ham. Chong hi, mi chun ba, itobang a gel ding vang ka hethem poi. Kei a dia vang chu tijat um tah khat vangin ka gel in. Song nan khat vei chang khat a khat kha lou ahi in, ahivangin, kan khat panna hile, keiho khoa, ka kho uva, ka u Jamlal in, apa neo, Pa Jangmang, apa neo ahi in, ama chu ana um talou ahi in, ama lhansong bolna dinga hin i hung tim in, pa neo lhansong ka bol ding hi, sei, songkhun hung jit ding tin, ka lungdong in ipi ta, asong la kitham kha lou ve, achu kei chu song jit dinga hin ko ham ti chu ka lungdong ahi in. Ahijongle, kei jong chun ka boina chu ka sei in, heo, khatvei chang kitham kha lou, iti i jit doh ding nam ti ho ka sei le. Ama chun hung in bol in, na bol doh ding ahi ti hin ana sei in ahile, kei jong hin ka gel in. Ipi pi na jongle, ipi ham, ei a dinga kithem chuhna hung hin tin, kitrain na, ahilou le, ipi ham, thil het, tha hetna khat hi ding ham, tia chu kei jong chu ka mo kon ahi in. Hiti chun, ka ga che tauvin, hiche song bol ding chun, asong hi Lamka ahi in, ka lah nau hi, Lamka, hoilai tama chu lai. Silmet. Silmet. Silmet a ka lah u ahi in. Chule Silmet cemetery a hin khatvei ka ga vah kit in. Chuchun song khen tah tah ding kahi phat in chun, ken jong song kisut ho hi ka ven. Min ipi tia sut na, ipi tia bol ham do chu ka vet le, thil vang chu thil nom ahi poi. Pai jong kitu kha lou, song jong chu grab lah ding jong kihe lou. Hiti chun, hijongle, Pathen song in kei jong chun, ipi ham hiti lampang i lunglutna khat ahi chun ka mo che jing in. Chuchun song kan kai lut kan bol tauvin. Grab lah ding dan pa hi kan hethem be lou cheh chun ka kho uva ana um, tua um talou. Gollhang Jamkhongam, kei dinga jong, ipi ham ka sumil thei lou ahi in, thil khat ka bol ding jongle, ama hin jam khat na i kithopi a, ama kona knowledge jam khat ka kila hin, graph ho jong hi aman i lahpi a, hiti tia kibol hi ati hin, ama hin cha hi, hilai muna, si ka not tohna muna hi kona sem ahi in, kona tu hin, kei chu song khen a chu ka um ahi in. Hiti chun song hi, min song khat ati hin, cha chu song jong kikhen thei lou, pai cha ka tu a, song ka khat jongle, song lang, thil jit chu ka vet na ka khat le, ka thil jit ka vet ka chu ka pai cha hi ka khat hel ji. Hiti khop ma chu kithem lou ana hi in. Ka lung adong mama jong in, chi hi kijum so tete dei tai ti hi. Kei le kei chu ka lungthim a ki oimo ji in. Ahijongle ipi kilo dem ti chu, akibol ta bang la ka ti chun, ken jong pai cha khun ka dong man in chun pon ka jil in, pon a pat a chun pai cha ka nol him in, hiti chun thuchang neo ho chu ka sun in, alen ho vang chu ka khat thoi in, hiti chun kan bol in, ana na in, ka gel sang in hoi jo in, kan bol doh in, ka kingaito na, ahilou le, hiche lai dinmun ka lhun na dinga ka che chu, hitobang bol doh dinga chu kiging cha lou kahi, hijongle Pathen jal in taona hoitah a kiman in ahile, kan lhakhat vang, lhakhat lang vang ka sunu in, jong hoitah chun, mi dingin hoi hijongle keima chun ka gel sanga ka bol hoi jeh chun hoi ka sa e ti chu ka lunglhai sei le ti chun, ka bol doh e. So le first heusa na. Midang khat hile nang na thepna na bol theina ho hi, sanam khat a inchen kisemna le na, inchen kitodelna a pang thei ahitan na. Hijongle, kin jong hatah in ka hethem mama jing in, ken to sung lang chu sum hol, pai hol ha ahin. Le nang condition a hi, cha le nao na hin nei a, sum le pai na holna hi, ipi ti lamdol a na hin hol a na. Hichan a genthei na na hin tu a, hijeh a hi store ho chan planning hi umdoh jou lou ham ti hi hin hilchen le chun dei um. Akithanop lheh vangin, inchen genthei a kihi in. Hijeh chun dei bangin, ipi ham, mi hetthei in akibol thei poi. Hijongle lunglutna Pathen thilpeh khat akihi jeh in, jinei chanei nu jong hin akinga thei poi. Kei ngaidan toh kibang lou midang khat hile chun, jinei chanei nunga ipi ahina banga ban dukan jong kibol jou lou tia anga thei ahi. Ahivang chu ipi ham, thil kijil kamu le kadinpi chun, ahilou thil lha khat min thil ahin jil hoi, song ho khat jong lampam a kitung a hoi khat um jong kave ji in hiti chun kalunglutpi in, hiti khat chun ka um in ahile, hiche jal in chun, ipi ham kei le kei hiti chun kakihambol jin, kithem chu kahi in. Tuchan a hi kithem chu dinmun, masol momo hi lunggel kanei thei lou ahi in. Ajeh chu ipi ham, min thil khat bol dinga mai le, eia dinga chu kithem chu na manphat um lou. Kithem chu le atahsa ti hin kache in ahile, ipi ham, kijilna neilou kihi jeh chun ahahsa mama jong in. Hijongle ipi ham, ngailutna, ipi ham, eima talent khat Pathen thilpeh ana hi jeh in, ipi ham, Pathen a kona itao ahile, chong chun akijou in, hiti chun ahoi hoi thil chom hin kalunglhaina bangin kana bol doh e. Dukan vang chu kana bol jou pon, hiti chun neo neo hin min in kouna ho, min eina hetna ho hin, kana bol in, hichea kona chu ipi ham inchen khosa ho, neo neo kana kikep ma, hita chun khosa kahi in. Ahinla, hichea hin inchen khosahna a, ichemkhat a khantoupina vang chu kanei pon. Market lentah jong kibol jou pon, ahiloule phatseh a jong kimu jou pon. Hiti chun, ipi ham, kah lah khat vei to, ti ho hi hin, signboard ho ahin, ahiloule mi lim jih ho ahin, chun kana bol in, hita chu, ana ol ol a. Hiche mong tia hi sum holna jong kanei dih lou. Thil dang inchen lam ahilou, thil, lou lho thingpoh dang toh kikop jia ta hi kana bol ahi e. Sopite ho, hoitah a igel a hile, hiche thil hahsa tah khat vang chu ahi. Hoitah a talent hi achepi a le, chengdoh thei mama ahi. Hijongle, a talent hi lunggot in, lungna chimset in achepi jou pon. Ajeh chu genthei hahsat ji cha jong tampi ahin nei phat hin adei bangin store jong ahong jou pon. Store hong hen lang hile mipin ahin del tho ding hin. Tua hi, akham kham a khat le ni lhan song ho tabang khen ding, Jubilee song khen ding khat le ni hong a, iti ho tabang alah tei lou chu upai umlou ahitan. Ale, tua hi nai hausai. Hiche masang song nan khat a pat ahi, na. Kaneo lai hitan na, song nan khat na jong. Ale, hiche nan khat a pat a le, tu khang a song kikhat dan. Ache khina, drawing, painting lam, drawing hi hen lang, milim jih lam hi hen lang, song khat lam hi jong le. Ache khina hi, ichan ham khat um dingin kagingchan na. Hiche nangma hetdoh na hin sei le chun. Akikhehna vang ha, akiha kheh mama jeng kati nom e. Song ana kibol lai hin, ei chu khutia kum tamtah jong chu kihi dih pon hijongle, ei khang ti tan tin, ei hung lunglut til lai le tulai ho hi, akikhe mama jeng tan. Tulai hi, phone um tan, phone khang hitan, phone a kona idei idei, design jong kibol thei, setting jong kibol thei. Song khat na chu idei tah a design, setting kibol a. Thuchang jong kibang chat chat ding. Ahilou le, font style jong, font jong, size kibang chat chat ding tulai hin, computer a kona akiladoh thei in. Navah mama jeng e song khat jong. Ana ma nom chu mai tan. Keiho khang, keima hin kithem chu lai hin. Hiti te chu um poi. Graph jong, asong chunga graph kibol dan, ajit jong pencil a kijui masa kijit to a, akijit to lou a kinung kat kit na, kiladoh kit na, kithah suhmang a, chakon a kithah kat kit, kithah kit na cha chu setting kibol a, ahung kitu ta le cha pat na chu kikhen ahi in. Aphat jong akibang tapoi, chulai a chu pung ni lut chu, tulai hi pung khat jong kijou ahi tan. Hiche ma bang chun, milim jit lang pang jong hi, hichu chu ahi in. Tulai hin ipi ham, shadow ahilou le ipi ham light lang ho, min reflection hung chi ho, le jat jat, mai langa hung um ho hi, asem dan chulai a chu na kilungdong ahi in. pencil bou sa an ban kithai le le ana kibol ahin tulai hin, ipi ham a cha chan hung soh tan, hichua kon in, light jong kisem doh thei tan, ahilou le shadow umna ding jong chu gom tah tah in ana kibol in, ipi ham lunglut te dinga chu tulai hi gom tah na chu, arts lampang, hiche sketch lampang hi het theina agom agom ahitai ti chu isei doh nau hin tin, keiho kithem chu lai vang chun thil hahsa hi mi bol jong kimu lou, eima a kona black and white hung sonna dinga hi eima in, ipi ham color pa chu, color a kona chu black and white chu kijih doh a, hicha chu hung kiso ahin, ahilou le, color ana um lou ho chu color kiso ahin, hita chu eima hetna a, eima ngaito a chun kibol hen tulai hi, phone a jong kive thei ta, a color hitabang ahin, hitabang a kikoi ti chu, hiche dungjui a chu kisem ahin, gom mama kasa in, athasit, agom chan hi vang hin lunglutna hi vang hi alhasam e. Keiho chu, imacha chu kihi pon hijongle keiho bol til lai hin, akigenthei pi jeh in, neo neo na kihetna ho neo cha cha, ana kiphatchompi nau hi tu gei in akisumil poi tina hi, agenthei ga vang chu tuchan gei akisumil poi ti chu aume, kasei doh nom e ti chu. Tua hi drawing, painting kiti ho, thil themthem hi naboipi. Song khat ho bang hon nache le na. Sum themkhat um jep te ding hin na. Ahile tia milim jih ho hi keiya ho tabang sum um behseh lou a nabol ahin, nikho tha mang ahin na. Ahile, hiche lim jih ho nabol a hi kou chong toh. Kou chong hi phun kha mi pi tiam. Ama hin ei support ne. Thengsel a sei ding kaloinu hin ei support ne. Ajeh chu aman jong kakichen masang hon a pat na hitabang lampang kana lunglutna ahi jeh in aman jong ei support in, ipi ham mi banga, ajat jat ahilou le, ipi ham kihinsona tampi gabol doh thei hijongle, keima lunglutna talent ahi jeh in ka talent man ding hi ama jong anom poi. Hijeh chun thil khat kabol ding jongle phat vang chu kala jin, tekah bang hin, family photo ham ahilou le, thil khat chu, sketch kabol ding tah jongle, amaho phao phao a khu, chapang te kihi jeh chu chapang langna mun a hin bol hahsa in, hiti ho jouse jong aman eivenpi in, hijeh chun kathil kalo ho hi phatechan eikoipi in, hijeh chun ama support jal a jong hiche hi kahin tohdoh ahin, kaloinu chunga jong kakipah mama jing in, ei support lou hile, jinei chanei nunga dukan chang kibol jou lou, ichi ipi a pang lou iti thei ahin, hijongle, thanopna, ipi ham sumil thei lou, eia dinga jong, thanop jingna khat ahi jeh in aman jong hiche hi eihethem pin tuni chan in kabolna hin, ei support jing e ti chu kahin sei nom ahi e. Ahile Haosai tu hin na. Sum le pai themkhat choi thei mi ho hin na. Sum invest bol hen lang. Stall hon ding. Hin ti hen lang partnership a toh ding ti ho bang lunggel nei hi natoh kha am, ahile natoh kha nailou jongle maban hin koi hi toh ding hile chun ipi lunggel nanei ding? Amin chan in vang chun, kiphan pha chun pha da jing katin. Ajeh chu kibol jou talou, gamsung boina jeh in, hichong hin lunggel ana kinei ahin hijongle, khat le ni chun ei ngaina, ei hethem ho chun, khat le ni chun nasei in hijongle gamsung boi jeh in hiche hi kana boldoh jou tapon. Akiboldoh lou phat nasei ding jong, thaset um e kati ahin. Jongle chekah chun hin ngang katin. Hitabanga ei support nom ahilou le hitia hi hin gel thei mai le tun jong hi kei jong, ipi ham akigongsa chu kahi. Ajeh chu, asum le pai gamu tantan na ding jong hi, ipi ham kagelna ahin apang be pon. Thil khat ithepna ahilou, kathepna jong kati ngam pon. Kalunglutna lampi khat ahi jeh in. Hiche kalunglutna hi, kachepi jing ding pa hi, ipi ham kalunggel anom e kati ahi. Lunglutna khat aum a, kidalha thil dang kabol a, hiche lunglutna khat chu ilungthim a um kom pa ho, eia dingin pohgih tabang kagel in. Asum le pai tampi kimu hijongle, ipi ham neo neo a, kitoudal na thei ahi a hijongle, hiche lunglutna itoh pa hi eia dingin, tan tahsa hinkho ding jong lunggel anom e tia chu kagel ahin, eia dinga jong chena lampi a chu kagel ahi e. Tuchun Haosai jong ahin seitan. Toh thei khat le ni adang chu um nante na. Hijongle aman alunglutna lampi a atoh le alungnop dan le akipa dan pa chu ahin hilchen tan. Tuni nikho hin sopite jin le vei sah le lhanga um hon, koitabang partnership a tohpi nom ahilouva le kilhonpi nom, kipartnerpi nom aum kha jongle, deilam chan a kicontact thei u ahi ti chu kahin hetsah nom in, ama jong hi lungset um tah ahin achate hi, Atam, Pathen lungset a atam thim tauvin na. Tun sa mong mong kai ta. Ale, haosai, Mizoram na gachea chu ipi natoh ham? Mizoram a hin kum khat ham, kum ni ham khat chu, akum jat chu kisei thei pon, chomkhat chu kana um in. IOC company noiya hin, ipi ham contract nga thil jit ding ho mama ho ahin in kouvin. Hichong chu ka upa, Ku Ngampau in ana kihetpi jat lhung dim ahi in. M Songgel a cheng ama lead na noi ahi in, ama manager na noiya chu na natoh hin. Ama koni chun kei chu, hiti ho ka contract nga thil jit ding chu in kouvin hi kang. Hita chu in kou phat in chun kei jong ka kipat don ka gache in. Hiche themthem chu ka gatoh a, ahilou le, hilai mun a natoh na ho, ipi ham, tohna chun Mizo te ngen ahi in, English a, alhangpin English lampang hi amaho alhahsam jeh u chun, English a thu hung kisun ho, ahilou le ipi ham natoh kiven di dan ho hi English a alhangpi a hung pa chu Mizo pao a kiledoh pi a kisutpi, ahilou le natoh ho hi itobang a kitong ham, ahilou le itobang a kibol ham, kiven ding dan ti ho hi alhangpi a chu chu kibol jeh a, alim toh kidraw jeh a, safety di dan ho chu chu picture toh hin kitah tha jeh a, kijih tha jeh ahin. Hiti lampang chu kana toh ahi in, chomkhat kana toh ahi e, chu chu Mizoram a. Le haosai, iti dol a na Mizoram a na gatoh chu lhalo hoilou ham, ahile ipi ti dol a na hin ngah ham? Atohna chun sum le pai jong aboi poi. Tahsa dammona kan nei in, hichea chun kei jong genthei tah in kidam ding ham, hilai mun a chu kidam ding ham tin sot, phat sotpi kana kichan in le kadam theilou phat in chun, ei Manipur langa kahung kit in, hilanga kahung kijan in ahile, kadammo jeh chun ahin abang tan kana dam theng thei vah poi. Hitia chu hilanga ka um le kanung che thei talou, ahung hidoh in. Hilang chu kana nouse a, hilanga ka um dan ahi tai. Oh. Dammo nan tile kan geldoh nge le. Thi ding chan gei a nana um chu na. Hiche nana dammo na chu ipi? Oh. Hiche dammo na hi ka um nau chu Aizawl le Kolasib boundary chat ahi in. Asa in chulai mun chu. Ahile gas kisemna, gas filling ahi jeh in, hilai mun chu thoukang jong ahat nom in. Alhangpi in hia chun malaria natna hi ahi in. Ahile, hiche malaria natna a kon chun, amaho hin test jong eibol louvin, test chu eibol louvin, ahivang mandoh, amatdoh lou ham ti chu ahi. Typhoid lang nga in heidoh kit in, lou chu eipeh khel louvin. Hiche lou eipeh khel jeh u chun nasatah in, ipi ham koi sunga tongkha in, koi sunga kon in chun ahung suhchal in, katahsa jouse hi thajung hin than neilou ahung suh dapdap a. Hiti chan gei a gel phat lou ve a. Chu, ipi ham, thina chan gei dinmun chan gei hi kit in kitoh nga na um ahin, Pathen lungset jal chun aman pha eisah peh lou ahi jeh in, ta kon in chun genthei tah in dammo na nei kitoh jong le, kang kang hin kiol damdam in tu hin, hichan hin kipha ahi e. Tunin kin kasei be nom chu, Heusai hi, khulang a gache chu adammo thu jong tu hin a, tu chun ahin sei tan. Ana che bou chu kana geldoh, ana dammo chu kana geldoh lou ahi. Ama hi alungtup hi, ichan ham khat chu tahsa jou dinga chu ana um tho ding ahi. Achate jong hi kei het in aveise mama jing uvin. Hospital mat le mat louvin ana lhung jing tho uvin. Amaho hi sum le pai mun a hi adan dan chu ana um tho ahi nan hijongle. Dammo veiset hung hi teng le na. Sum le pai hi tampi pi che jing ahi. Hijeh a hi kito, kidodoh thei jou lou ti di dan hin kin. Na nahin toh sunga hi song na khat ho hi ijat ho vel ahi tadem? Sum vang chu ijat ti vang chu ken jong kahe thei tapon. Hijongle tamtah chu hung chu kitong ahi deh pon hijongle, 20 30 ho hi lhing tante ti chu, hijat chat vang chu ka exact thei pon hijongle hiding ka hisap ahi e. Abana na cha lou hitin, i by chance veng a hin, hiche Idol Nursing Home koma hin barber shop khat ahong in, chumun langa ana um hin, ipi lunggel anei a, hiche langa hung um a, hiche nahin hon ham? Hiche hi alhangpin gal le tol in nei uvin, gal le tol in nei phat uvin, umna, gina, touna hung hahsa mama tan. Chapang ho kepna ding, ahilou le school kaina ding ti ho hi, gal le tol ahi vangin, keiho umna Sugnu lhang hijongle, ei Churachandpur side ahi jeh in, ka umnau Hingken mun hi tule chan a chu bitna lai ahin. Ahijongle, sum le pai holna, ahilou le, chapang ho school kaina imana um theilou phat na hi, hilang hung kidel a, kipa um tah khat, tu jong ka kipana ka sei chim thei poi, Lamka hung kilhun hin gal boi a patna tuni chan a ka umna ka nu lam teni ahin, ka nu lam kati vangin in neipa hi ka nu lam pa hi ka pu pa jong ahin, ka pu Ngamthang le ka u nu, Anjali nu le pa, amanin, tiam ka genthei ka hahsat nau, tumun ka ma te ho, ei gelkhoh pi honin. Amanin jong hahsa kihin chapang ngan akihin, chapang ngan toh um bom kiti chu, pilhing la um ho, chapang umlou ahi tauvin, le keiho chu chapang chang ngan kahiuvin. Ahinla ka genthei nau, ka hahsat nau chu aman jong mun dang a, ka don, ka lungdon nau ei hepi ding, umlou jeh in amani in hitin gentheina hahsatna, damning kitalna um lhan nang hijongle, souse ei thopi hon a tuni chan chan a, bahara jong ei lahpi lou bou, amaho sang sang a in nei khop jo khun ka um tauvin chapang ngan akihi jeh in, a umnau hi, ahung sot them phat na amaho in tabang dan a kimoh sen sen te, mi nau um in jong akigel tapouvin, hiti khop hin, chate ho maingel tan, hiche maingel theinau hi amani lunggel thipna, chule chate ho, chate kiti le ka, Anjali nu le pa ahin, chule, amani chate ho, ka chate ho, amaho lunggel thipna jal a hi, tuni chan chan a hi, ipi ham ka um khom thei uva, kilungset tah ka um theinau hi amani jal ahin, chuban le, hiti kisai le achom a kimai pachatna hipon, ka u teni hin Pathen ahe honin, Pathen helou hile, tuni chan chan hi ka um ding vang ka tahsan lou ahin. Pathen ahet hon jeh in kum 3 ahung lhing ka gu tan, gal chungchang a hin. Hiti hin, ka um khom uvin, hichan a jong hin, ka boina kisan a jong ipi a boi, ka boina um jongle amani hin, agelkhoh pen ei panpi nalai in, hichan gei khom hin, ei ngailu honin. Hiche chungchon a jong chun, barber shop i jon an pha in. Barber shop jong hi, samsat jong na kihilou ahin. Hijongle in a, ka loi le pai na vahna a sam na kisat chu ahin. Ahinla, hiche pet tah a, chapang semna ding, ahilou sum le pai siki ana holna ding hi imacha umlou lai tah. Ka lungdon lai tah hin in neipa ka pu hin. Ipi jongle, lai a hin, samchena khat bol nang, hicha hin, tu le tun arts lang ada thil dang dang kiti jongle, gal le tol ahi jeh in, hiche hi, koima chan angaisang theilou, thil ahin kah ngan ahin, lunggel ahi tan, hijeh chun hiche ho lampang hi, lampi um thei ponte, hichan barber shop khat bol lou tin cha hin, natong in ati ahin. Kei jong ka kipah mama jeh in, hiche ho jouse, bol in nati keu hilouvin, athil lolo ho jouse jong a in chan gei aman eisahpeh honin, phatechan eitundohpeh honin, hicha hi, barber shop chu kahin bol a, tuni chan gei a neo neo hijongle siki ana kakidon a, hicha kona hi chate ho school kaina hen nang, henten menten hen nang, neh le chah se le chen hijongle, kan kibol thei hi, hichan gei a lunggel athip hon jal in tuni chan gei keiho jong, hinkho kamang ham ham be ti chu, kan seidoh ahi e. Tun aban in cha lou tin. Aban cha masangin samche dan thu an sei chu kaja nom behseh e. Ache gun jong kihilou ti khat asei in. Ama hi keiho khoa dinga samche a number one ana hi. Kin thu khat sei be leng. Kaneo lai in ama samche ana kit. Ka hinkho kahei pa. Ale, samchep chu Sunday seh le, Saturday, Sunday seh le, samchep alhei lhei jing jeh chun chulai chu samchep jong ana lhom in. Sum alah chu hilou, free a chepi jing. Hijeh chun mi ajo jo na le chim ji vava mi ana thei nom lou. Kaloipa toh samchep a kache le. Kati ni khaipi an ta kati le atin. Ti kakhaipi an le. Cha kahung kitun doh an sam kan chesa, design jat jat a kichesa got a. Ichan cha cha. Sam cha cha chepi an jeh chun. Kalung ham behseh anin. Cha pera chu kanung chesa. Athem moi kati na chu hipon. Ama chun chapang samche a chu ichepi an le, keini chu ago a kana ti go lan sa an jeh a chu. Ana kija ra ke ran hi. Hijeh chun ama hi samchet thim mo jong ahipon. Hijongle samche thu hi khatvei hin sei ni. Tua chu heusai na. Samche hi, eihon iche uva khu kitousah a tola, touna kitousah a ta, kitou poa kichep ahin na. Le tua khu ta kitou poa kichep ahin. Chuteni a kikhehna, ahatna le anopna hi ichan a kikheh am? Akikheh e. Ka ul chi min bu hi chi thua hi. Barber shop akiti le, hitia eithipna chu, jon an seitan Lalboi in. Toumuna patna kichep pa chu ni kithim ahi. Ale, barber la hung hi phat le, touna sang hung ngai ta, stand hung ngai ding, chat patna hita hin tou la, achung la patna kichep ahi. Kidinga kichep hi. Kidinga hi kichep thei lou ahi. La, kan hon ni hin, ka veng sung uva, upa pu, Chalai veng, B Phaicham muna, Upa Semthang hi, hiche barber shop hong doh ding chun, ka kouvin. Aman jong maicham phatechan eisempeh in, Pathen henga lhandohna chu eineipeh in. A first pen in chu ama hin, eipi jongle, barber shop ihong tauvin, a first pen in kei a nin chepeh ding ahi ti hin. Ken jong kahin pan tan. Kacheh le kila thei mong mong talou. Ahile a shop kibol ei phat in chun kachep thei poi ti ding jong chu jachat um kit. Kacheh kahot kha lele hithei mong mong lou. Achung langa la ding ta touna chu suhnem ding ti jongle atou lha kit ngal lou le thei lou. Kache til nia chu ama sama kakipat ahi jeh chun pung khat lhing ding kachep in. Ama jong alungdong in kachep toh thei mong mong pon, kala toh thei mong pon. Kache samchi kapoa, kache kache la chom kachep lele in hiti khat chun kaum in. Aha vang ahahsa e. Chun akibol ding phat in chun kei jong tahsa in, ijum so lou teni ding chun kalungthim a taona kakiman in. Hichun kan bol a le tu hin, ni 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 thum jou pet in chun, tem ikhot in ahin hethem tan tu hin, them tah chu kihi jongle hilai a ba, nuna chun akiboi tapoi ti chu. Hiche toumuna le dinmuna kikhehna chu in seidoh nau chu ahi e. Hah vang chu ahi e, akikheh, akikheh e. Le na heusai, aseina lam jong ma, no ta ten na. Na hinkhoa na. Na hinkhoa na sumil thei lou. Na kipana khat. Sei. Hinkhoa sumil thei lou kipana hi, kipana ti dan chu na. Kipana kiti le. Thil khat na lamdoh jeh a na kipana jong hi mai thei. Ahilou le khat nan kithopi jeh a na kipana jong hi mai thei na. Thil khat na toh molso jeh a, nan tohdoh jeh a, na vat le na lunglhai val a na kipana ti ho na. Aum e, tuni kihou non hi, a lampang ahilou le, hiti lampang ahi jeh in, kei jong hiche lai, hi lampang a hin sei kati. Hilai lah a ka kipana pen hi ipi ham ti le. Thil khat, mi lim khat ahilou le, pem khat chu in jitna, ahina bang tah in jitdoh thei pa hi, i lung alhai dan hi. I lungthim a kipah jing e ti hi ka seinom ahi. Lim khat chu i jitna ahile, i jitna pa toh ahung kilo pa hi. I a dinga i lunglhai dan, hichu i lunglhaina kipana pen in ka lai ti chu ka seidoh nom e, a lampang a hi. Tuna seina hin sem ta hitin, kipa thu na seina nom um a le, som khat phat nan peng ka tin na. Kipa chai ta. Kipa me tunin, Lalboi in hitabang YouTube ma, kei hi imacha bol thei chu ka hi poi. Hijongle, ama tuna hi, imacha bol thei lou hijongleng, neo neo ho kana kithem suh nau hi, miten ahin mu ding tan, ama jal ahi in ka kipah mama jing in, imacha chu mite ngaichat in imacha bol doh jou hijongleng, tuna hi hitabang hi gelkhohna nei a, alim jong hi, ani vet mai thei diu ahi in. Kilou jong i sah lou mai thei u ahi in. Hijongle, kei jong chun, theitop so ti ding ham keima, hetthei dol a chu kana draw ahi in. Ama jong khohsahna jal a insung jong kigenthei jin, gal a tol jeh in, in mun dat jong akinei pon. Hijongle, hiti themthem a i lunglutna amu jeh in ama jong genthei tah in khohsah pum in hin, hiche, ama channel a upload ding ahilou le mite mu thei ding hin, media la mu thei ding hin, ama jong ahin gelkhoh in ka kipah mama jeng, ama chunga kipa thu kahin sei in, chujongle hiche channel ana ve jouse hi, subscribe ahilou le ipi ham like nei bol uva, ana support cheh ding uva, i tep nau hin tin, seikhel jong um in tin, ahilou le ipi ham, eima le eima kihambolna jong dungjuia thil kibol ahi jeh in, i lunggel ngaito toh kilou lou jong i seidoh nau um mai thei in tin, seidoh nau um kha le kingaidam diu ti chu achaina pen a kahin sei ahi e ti chu. Tun kin thuchaina khat nei ka tin. Tuni nikho hin, chulai kong to lo non hi, heusai koma hi akoima chom lou tia, jan pung 6, pung 7 ti um lou. Auto to kihi jeh chun kei ka on phat phat in call ka bol jin, in mun a ka dal lut jeh a sam ka kiche sah jin. Sam chena mun a ka ga che le a lim ho, lim a kijih loi ipi ipi drawing a bol jong a um in, a lunglut dan hi ka mu chen in. Hijongle la in kithopina thei kinei lou ahi in. Hijeh chun jit le vei hing le koma koi tabang lunglutna nei, hitabang market sem nom, kithopi nom, kithokhom nom, partnership a tongkhom nom a um a jongle, contact na bol thei u ahin, na kimupi thei u ahin. Barber shop jong hiche lai B Phaicham, Idol B Phaicham a hin ahong in. Thompa Bazar. Thompa Bazar kom chat ahi in. Hijeh chun a kimupi nom jouse hiche lai na che thei u ahin. Chuteng le kithopina in jit le vei a, a kinai la a um ho jong sam chep a i che ji ji uva. Ata i ki support uva. Chuteng le hiche aman drawing a bol hi thil nom vang ahipon. Last thu khat nan dong na. Drawing na bol na na, hese. Lim khat na draw na hi pungkal ijat ho tong? Lim draw na hin, ipi ham, a pungkal jong a kisei, ka sei bang ka sei thei pon pungkal hi. Hoitah chu i draw dinga half size a hi a, hile chun sketch i bol dinga le pencil a hi, i phat suhlut dan hin a poh jing hi. Ipi ham i bol cham a kibol bol kom ti khat jong um in. A lhangpi a vang chun, ni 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 thum ho. Hoitah a bol mong mong e ta i kigot hoi sel a hi. Ni ni beh hi a lut ngai ta ka lah hi kei vang chun. Ajeh chu, lim hi i vet vet le kichim ji, ahilou le kimal dan ji, i jitna, ahilou jit lou nai ti ho hi, keima experience in ka ti hi, midang vang chu itobang a, a het nam vang ka thei pon, keima het dan hin, kan vet vet ji le hin, aban, aban ho hi ka het thei ji pon, chomkhat ka ngah ji, chomkhat ka nung vet kit nai le, hiche chun hilai mun a kitu louna, ahilou le, a ti ho hi, hun ka nung mat doh jin hiche hun ka bol jin. Continue tah chu, kilhung jal a vang chun, ka bol na hi um behseh pon. Hijongle, hitia continue tah ka bol ho hi, atamjo hi ka deina avah ne, ti chu kan sei nom hin tin, chu, ni ni beh hi phat a i pe lou vai le vang chun, a kilungna chim poi, i lungna chim lou vai le, ipi ham eiman jong kilou kisa lou kiti jing thei ahi in, hichu i lungna chim tah ding chun ni ni beh hi, phat pe ngai ti chu kan sei nom ahi e. Achaina mo mo, last final mo mo ni. Inja chu last in ti final mo mo ni ta. Avel in, in ta sei kit katin, ka lim hoitah in draw pi, neo sei chunga kipa thu kahin sei na mang Pathen in phatthei boh in tin, ama lampi jong jang jing hen lang, alungtup le, alunglut na lampi a hi, kivahpi thei ding le, tong molso thei ding in Pathen in phatthei boh ta hen lang, mabana jong, sopite ho, talk show, ti chat thei jong ahi pon hitia hi, kitilkhouna thei dinga thil neo neo a, mi kahin houpi ding hin, lunglut tah na ve jinga, min support jing diuvin jong kahin temin. Tua hi maban le, amasa auto a in sapa hin, hiche hin, khatvei vei vang chu, sum kan nei phat le, mukbang khatvei vei kan bolpi le, bu ne jong. Bu ne jong chu bol. Bu ne jong, ara, ara. Thermoflask tabang. Asalai chu pat, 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 pan ni ate hin. Ya chu mukbang hi hong hin, ana ngah hat jong uvin lang. Hi uvin ti chu kahin sei nom e, hichan chu tante. Bye. Kipa me, bye bye. Kipa me. Okay. Tunia, Heusa in in jitpi lim chu hiche ahi in, khonung le phat hong chal chal hen lang hile, kei ka che masat mai thei, ama che masa mai thei. Kum le lha dungjuia chu ama hen jo a ana che kha mai thei ahi in, hijeh chun, hiche ama memorial a ka in a hi hoitah a kahin kitun ding ahi in, ama geldoh jing na dinga jong kahin kikoi ding ahi in, akhut suh hiche tunia hi aman free a ama khut tah a eijitpi ahi jeh in, achunga kipa thu kahin sei in, koi tabang hitabang a hi lim kijit nom a, kisem nom na um uva le, ama jong na kihetmat thei u, ama toh kihetmatna hahsat jongle kei koma jong nahin sei thei u ahi. Hiche aman jat chat jong umlou a, mi kiphalna khamkham a, na kiphalna khamkham a jong na pe thei u ahi ti chu kahin sei nom hin tin, tunia video kahin semna hon a, lim hiche toh kilah ding pa hi kana geldoh man pon hijeh a chu khojin nunga hitia kahin lah ahi in, hung hoi, hung kilom lou mai thei ahi. Hiche lim ajit jong hi, ama jong alung na chim nai pon, ajeh chu ka lim hi mi thum kikapna zoom kibol nai a, a draw ahi jeh in, shadow ho, thil themthem neocha cha ho hi ama alung na chim pon. Hijongle eiho tabang vet dinga chu alhingsel e tia kila ahi jingin, hoisel ahi jingin. Hijeh hin ama chunga kipa thu avel vel in kasei in kalung alheisel e ti chu kahin seidoh e.